Другу фестивалску ноц на Fusion бини отворел бенд Omnibus, а потим на истей бини коло 22 годзин публику забавял Марчело и Напети квинтет. На 22 годзин и на главней бини почал спектакл хардкор бенда Motorhead, чийо члени були и гвизди вечара на єдней з найвекших бинох. После нїх за любительох дакус нїжнєйшого звука, у складу з тогорочним мотом Екзита „Подзель любов“, наступел британски шпивач Том Оделл. Пачи ми ше фестивал зато же на єдним месце можеш нащивиц рижни стейджи, можеш чуц рижну музику з рижних часцох швета, так же думам же то добре же можеме, же маме нагоду чуц таке дацо. Коло 2 годзин по полноци на Денс арени зоз огньометом и специялнима шветлоснима ефектами наступел хвильково єден з найпопуларнєйших диджейох швета Хардвел. Нєшка вечар нас од популарних виводзачох на Екзиту чекаю Мартин Гарикс, Франческа Ломбардо и Феуд, а на главней бини наступ Джона Нюмана и Ману Чао Лавентура.